Yasno, tu attendais la deuxième partie, la voilà. Le prince, l'oreille fine, capta le nom. Amara, répéta-t-il, goûtant le mot comme du vin de palme sur sa langue. Oui, c'est bien le nom. Où est-elle maintenant? Le conseil des anciens s'agita avec malaise sur leur tabouret en bois. Les paroles du prince avaient semé le chaos sur la place. Tout le monde savait qui était Amara. La fille unique de Mazio Kapor, la jeune fille tranquille au sourire doux. Mais pourquoi était-elle absente en un jour si important? L'aîné des anciens, sa barbe blanche se balançant tandis qu'il la caressait, s'éclaircit la gorge. C'est vrai, mon prince, Amara devrait être parmi les jeunes filles. Elle a l'âge et sa beauté est bien connue dans ce village. Mais, il jeta un coup d'œil à la foule qui murmurait. Il semble qu'elle ait été envoyée au loin. Le prince se pencha en avant, les yeux perçants. Envoyée au loin? Et pour quel crime? Avant que quiconque ne puisse répondre, une petite voix s'éleva de l'arrière. C'était Ngozi, l'amie d'enfance d'Amara. La même qu'il avait serrée dans ses bras en pleurs quand elle était partie. Elle se fraya un chemin à travers la foule, les yeux flamboyants de courage. Mon prince, pardonnez-moi, mais je dois parler. Amara n'a commis aucun crime. C'est Mama Joy. Des halètements se répandirent comme une traînée de poudre. Tous les regards se tournèrent vers Mama Joy, qui se raidit, son pagne lui paraissant soudain trop serré. La voix de Ngozi tremblait, mais elle continua. Mama Joy a menti à Papa Okafor, disant qu'Amara était têtue et désobéissante. Elle a empoisonné l'esprit de son père, jusqu'à ce qu'il accepte d'envoyer Amara au loin. Elle voulait seulement que sa fille Joy se tienne ici aujourd'hui et soit choisie par vous, mon prince. Les yeux du prince s'enflammèrent, sa voix était aussi tranchante qu'une machette. Femme, est-ce vrai? Mama Joy s'avança rapidement, secouant violemment la tête. C'est un mensonge. Un vilain mensonge. Mon prince, n'écoutez pas cet enfant. Amara n'était pas obéissante. Elle m'a manqué de respect. Elle a refusé d'écouter les règles de la maison de son père. J'ai seulement demandé qu'elle soit disciplinée. Son père a décidé de son propre chef de l'envoyer au loin. Mais les villageois n'étaient pas convaincus. Un murmure de désaccord se répandit comme le feu. Une vieille femme cria de la foule, « Menteuse. Nous connaissons tous Amara. Cette fille n'a jamais élevé la voix contre personne. » Un autre ajouta, « Si Amara était si désobéissante, pourquoi s'occupait-elle des chèvres de son père plus fidèlement que les serviteurs? Pourquoi allait-elle chercher de l'eau pour la moitié de l'enceinte à chaque saison sèche? » Le prince leva la main et le silence se fit. Son regard perça Mama Joy. La vérité peut être enterrée, mais elle germera toujours comme l'igname à la saison des pluies. Vous ne pouvez pas la cacher. Mama Joy baissa les yeux, la sueur dégoulinant sur son visage. Joy se tenait à côté d'elle, tremblante, sa fierté se dissolvant dans la honte. L'aîné des anciens parla finalement, frappant le sol avec sa canne. Cette affaire ne peut pas se terminer ici. La jeune fille doit être retrouvée. Que Amara soit amenée devant nous. Ce n'est qu'alors que les dieux montreront quel cœur est pur. Les villageois rugirent d'accord. Le prince hocha fermement la tête, sa décision était finale. Envoyez-la chercher. J'attendrai. Amara doit se tenir ici. La gorge de Mama Joy devint sèche. Son plan s'effondrait devant tout le village. Mais elle n'était pas encore prête à abandonner. Au fond d'elle, elle complotait déjà son prochain coup désespéré. L'ordre du prince fut comme le tonnerre, rapide et incontestable. Les anciens ne perdirent pas de temps. Des messagers furent immédiatement dépêchés, portant les paroles du prince à Umuik, où Amara avait été envoyée. Les villageois s'attardèrent sur la place, bourdonnant d'excitation. Les femmes chuchotaient en ajustant leurs pagnes. Les enfants couraient en scandant « Amara revient. Amara revient ». Dès le lendemain soir, le son des tambours parlants résonna à travers Umuise. La poussière s'éleva du chemin, au retour des messagers. Et derrière eux marchait Amara. Son sac en raffia pendait toujours à son épaule, son pagne était uni et légèrement délavé, mais son visage brillait d'une force tranquille. Elle fut surprise de voir la moitié du village l'attendre. Certains applaudissaient, d'autres poussaient des ululations, d'autres encore se précipitaient pour l'embrasser. « Amara, fille d'Okapor, sois la bienvenue », cria une vieille femme. « Notre véritable fierté est là », cria un autre. Les yeux d'Amara se remplirent de larmes. Elle était partie dans la honte, se sentant oubliée. Mais maintenant, elle revenait sous les chants et les éloges. Elle inclina la tête avec humilité, murmurant une prière de remerciement à Dieu. À l'autre bout de la place, Mama Joy se tenait raide, ses mains serrées si fortement autour de son pagne que ses jointures devinrent blanches. Chaque acclamation pour Amara était comme un poignard dans sa poitrine. Ses lèvres tremblaient tandis que les villageois commençaient à échanger des regards complices, chuchotant à propos de son plan. « Avez-vous entendu? Mama Joy a menti juste pour faire avancer sa propre fille. Chez, la méchanceté ne pourra jamais se cacher éternellement. Regardez comment les dieux l'exposent en plein jour. » Joy se tenait à côté de sa mère, le visage pâle, ses perles lui paraissant soudain lourdes autour du cou.
Le regard fier qu'elle arborait autrefois avait disparu. À sa place, il y avait de la peur. Le prince se leva de son tabouret alors qu'Amara entrait sur la place, ses yeux s'adoucirent et un rare sourire se dessina sur son visage. « La voici donc, dit-il doucement, celle que les dieux eux-mêmes ont préservée. » Amara s'agenouilla respectueusement, sa voix calme, bien que son cœur tambourine. « Mon prince, je suis honorée. » Les anciens lui demandèrent si ce que Ngozi avait dit était vrai, et elle expliqua. Avant qu'elle ne puisse finir, le regard de l'ancien Nanardi se porta sur Mazi Okafor, dont le visage était lourd de culpabilité. « Et vous, Mazi Okafor » continua l'ancien Nanardi, sa voix tonnant sur la foule. « Quel genre d'homme permet à sa propre femme de maltraiter sa fille sous son toit? Ne l'avez-vous pas vu souffrir? N'avez-vous pas entendu ses pleurs? Un père qui néglige la protection de son enfant est aussi coupable que celui qui commet le mal. » Mazi Okafor inclina la tête, la honte inondant son visage. « Ancien, j'ai été aveugle. J'ai fait confiance à ses paroles plutôt qu'à l'innocence de ma fille. J'ai manqué à mon devoir de la protéger, et pour cela, je suis vraiment désolée. » Mama Joy trembla. La sueur s'accumula sur son front alors qu'elle réalisait que les murs de sa tromperie s'effondraient. Elle força un sourire tremblant, mais à l'intérieur, la peur l'étreignait comme des chaînes de fer. Amara était de retour, et la vérité n'était plus la sienne à contrôler. La nuit après le jugement, l'enceinte de Mazi Okafor était silencieuse. Les rires habituels des voisins et des enfants jouant dehors étaient remplacés par une lourde immobilité. À l'intérieur de la petite hutte, Joy était assise sur un tabouret en bois, la tête enfouie dans ses paumes. Des larmes coulaient sur son visage, s'égouttant sur le sol. Sa mère, Mama Joy, était accroupie dans un coin, encore secouée par sa disgrâce. Mais le cœur de Joy brûlait de quelque chose de plus profond. La trahison. Mama. La voix de Joy se brisa alors qu'elle levait son visage ruisselant de larmes. Pourquoi? Pourquoi as-tu fait ça? Tu as tout gâché. Mama Joy leva les yeux, surprise. Ma fille, je l'ai fait pour toi, pour ton avenir. Je voulais que tu t'assoies à côté du prince, que tu portes les perles de la royauté, que tu sois la reine de cette terre. Mais Joy secoua la tête furieusement, sa voix tremblante. Non, tu ne l'as pas fait pour moi. Tu l'as fait pour toi. Ta cupidité, ta jalousie, ton orgueil. Tu as cru pouvoir forcer le destin. Maintenant, regarde-nous, humiliés devant tout le village. Ces mots frappèrent comme des coups de fouet. Mama Joy grimaça, serrant son pagne plus fort. Les larmes de Joy tombèrent plus fort. Elle se rappela le moment sur la place où le prince l'avait ignorée, son regard fixé sur Amara. Elle se souvint comment les jeunes filles s'étaient moquées de son arrogance, comment les villageois avaient chuchoté dans son dos. « Je suis la risée du Muise », cria Joy. « Partout où j'irai, ils me montreront du doigt. Ils diront, c'est la fille dont la mère a essayé de voler le destin d'une autre. Je ne peux pas supporter ça. » Mama Joy rampa plus près, tendant la main pour tenir sa fille, mais Joy se retira brusquement. « Ne me touche pas, Mama. Tu as détruit ma vie. Si seulement tu avais laissé les choses se faire, peut-être que le prince m'aurait choisi. Ou peut-être pas. Mais au moins, j'aurais encore ma dignité. » Sa voix se brisa à nouveau alors qu'elle pleurait de manière incontrôlable, ses sanglots résonnant dans la hutte. Mama Joy resta figée, la culpabilité écrasant son esprit. Pour la première fois, elle voyait clair. Son ambition l'avait non seulement déshonorée, mais avait aussi brisé l'enfant même qu'elle prétendait protéger. Dehors, les chants du village flottaient faiblement. Des chants de célébration pour Amara, la mariée choisie du prince. Chaque note transperça le cœur de Joy comme un couteau. Seule dans ses larmes, elle murmura presque pour elle-même. Si seulement Mama avait choisi l'amour plutôt que l'envie. Peut-être que ma vie serait différente aujourd'hui. Le soleil matinal baigna Umuise d'une lumière dorée, annonçant un jour de triomphe. Des tambours tonnèrent à travers le village, des femmes ululèrent, et des enfants coururent en riant sur la terre rouge. Aujourd'hui, Amara épouserait le prince. Elle émergea de sa hutte, son pagne simple mais élégant, orné de délicates perles de corail offertes par les anciens. Ses cheveux étaient tressés avec soin, son visage rayonnant, non de vanité, mais d'humilité, de force et de grâce. Les villageois s'arrêtèrent, murmurant avec admiration. Regardez-la briller, sans toutes les perles, sans huile, mais plus éclatante que quiconque ici. Le prince se tenait droit, royal et fier, l'attendant. Ses yeux s'adoucirent alors qu'il prenait sa main, et un silence s'abattit sur la foule. Les anciens commencèrent la bénédiction, leur voix portant sur les villageois qui applaudissaient. Lorsque le prince plaça la couronne sur la tête d'Amara, la place éclata en une joyeuse célébration. Les enfants couraient en chantant, les femmes applaudissaient et ululaient, et les hommes s'inclinaient respectueusement.
L'esprit d'Amara se tourna vers sa défunte mère. Les larmes remplirent ses yeux alors qu'elle chuchotait une prière de gratitude. Mère, merci de m'avoir appris la patience, la foi et la confiance en Dieu. Je n'aurais pas pu atteindre ce jour sans toi. Puis son père, Papa Okafor, s'avança. Ses yeux brillaient de remords. Il prit les mains d'Amara dans les siennes, inclinant la tête. Ma fille, dit-il, la voix lourde d'émotion. Pardonne-moi. J'ai permis au mensonge et à l'envie d'obscurcir mon jugement. Je t'ai manqué, mais je suis fière de la femme que tu es devenue. Amara l'embrassa, ses larmes se mêlant aux siennes, et les villageois regardèrent avec admiration. Même ceux qui avaient douté d'elle virent le pouvoir de la vérité et de l'humilité triompher. Alors qu'elle se tenait à côté du prince, prête à entrer dans sa nouvelle vie, Amara murmura une dernière prière. Peu importe à quel point ils essaient de vous éloigner, votre destin ne peut être volé. Dieu trouvera toujours un chemin. La célébration continua. Mais dans les cœurs de tous ceux qui en furent témoins, une vérité brillait plus fort que les perles et l'huile. L'humilité, la foi et l'intégrité triomphent toujours sur la cupidité, la jalousie et la tromperie. Amara, autrefois rejetée et mise de côté, régnait maintenant comme reine, non seulement en titre, mais en esprit, aimée de tous, et victorieuse de son destin.